Adamlar layklar qoydılar ve kim ziyade layklar aldı, o ğalebe qazandı. Bizde üç adam ğalebe qazandılar.